Provincial Jail. Masubo matuod ang dili ang ngayan. Provincial jail ang amon ginsudlan. Pader nagalibot sa kilid magtimbang, trihas nga salsalon ng amon puwertahan. Provincial Jail. Kasaysayan sang mga tinuga nga ang ila kabuhi nanginbahin sang Provincial Jail. Sa diin, ang apat kapamusod sang pader nanginlulugnan sang ila mga handom kag mga kalipay nga nanginsaksi man sang ila mga pag-antos sang kabudlay kag paghinursol. Alas 11 in punto kami ang mapila. Makadto sa kitsin makuha panyaga. Bugas nga inji wala mapili. Bangod sang kitsin boy matamad magkuti. Ang amon nga utan ginulot nga lang ka. Tinuktok nga tangkong bisan asin wala. Samtang nagakaon gatulo ang luha, daw ano ka subukon imo makita. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay kag pag-antos nga ila naagom sa Provincial Jail. Masubo matuod ang dili ang ngayan. Provincial jail ang